Enn er beðið úrslita í sex ríkjum í forsetakosningunum í Bandaríkjunum. Úrslit gætu legið fyrir í tveimur þeirra í fyrramálið. Prófessor í sagnfræði segir úrslit kosninganna sýna mikinn klofning í bandarísku samfélagi. Matvælastofnun hefur ákveðið að skima fyrir kórónuveirunni á öllum minkabúum landsins. Er þetta gert í ljósi þess að stökkbreytt afbrigði veirunnar hefur borist úr minkum í fólk í Danmörku. Verkfræðistofan Ebla hefur oft verið beðin að stinga niðurstöðum mygluskoðunar undir stól. Þriðjungur Íslendinga segist hafa glímt við rakavandamál á heimili sínu. Biðlistar eftir hjúkrunarrýmum lengdust 150% á árunum 2011-19. Hjón sem komust nýlega að á Húsavík segja að óvissan sé það versta við biðina. Söfnun birkifræja í haust fór fram úr björtustu vonum skógræktarinnar og landgræðslunar að minnstakosti 50 milljón fræ söfnuðust. Gott kvöld. Framboð Donalds Trumps hefur höfðað mál í fjórum ríkjum þar sem úrslit liggja ekki fyrir og krafist þess að talning verði stöðvuð. Endanleg úrslit liggja enn ekki fyrir í forsetakosningum í Bandaríkjunum en niðurstaðan liggur nærri fyrir í tveimur ríkjum. Staðan var svona seint í gærkvöld eftir að staðfest var að Joe Biden hefði sigrað í Wisconsin. Nú rétt fyrir fréttir var staðan enn þannig og að sumra mati meira sé verri fyrir Biden því að það hafa ekki allir staðfest að hann hafi sigrað í Arizona. Búist er við úrslitum í Georgíu á hverri stundu og í Arizona í nótt. Republikanar voru á ferð í Pennsylvaníu í gærkvöld þar sem þeir tilkynntu málshöfðun vegna kosninganna. How many votes do we have to be ahead? 400,000 is not enough. With 80+% counted, I think there's only 14% of the vote to go. Do you think we're stupid? You think we're fools? Hann ítrekkaði jafnframt að Trump væri sigurvegari kosninganna. Republikanar hafa einnig höfðað máli í Michigan og Georgíu og ætla að gera það í Nevada. Framganga Trumps og kosningateymis hans hefur víða verið gagnrýnd. Meðal annars hefur kosningaeftirlit ÖSE gagnrýnd ásakanir hans svindl. Þær séu tilhæfulausar og grafi undan trausti almennings á lýðræðislegum stofnunum. Nú rétt áðan bárustu tíðindi að dómstólar í bæði Michigan og Georgíu hefðu vísað frá kærum republikana vegna kosningana. Vestur í Bandaríkjunum og í Washington nánar tiltekið er Ingólfur Bjarni Sigfússon. Ingólfur Bjarni, staðan núna í talningunni og hvernig heldur að gangi að fá fram úrslit í þessum kosningum? Stóra spurningin, það er ekki nefnum svona klukkutíma síðan við Ingvar Haukur Guðmundsson sem er hérna með mér. Hinum með við myndavélina vorum að grínast með það að það veri næstu því að nota upptöku af því sem við sögðum í gær, eða ég sagði í gær. En svo breytist eitthvað og nú komu tölur frá Nevada, það sem við höfum nú beðið upplýsinga sem eru heldur í þá átt að Joe Biden vinni þar. Hvað þýðir það? Já, það fer eftir því hvort að menn treysti sér til þess að lýsa hann sigurvegara þar og í Arizona. Hallgrímur minntist á að það var ekki allir á því að gögnin sem berast þaðan væru nú afgerandi. Sú mynd gæti aðeins skerst á næstu klukkustundum og ef að hann verður lýstur sig að vera í báðum ríkjum þá er hann kominn í 270 kjörum og málið er dautt. Talningu í Georgíu er að ljúka þannig að þar var munurinn síðast ef við vissum 0,3% stig, Trump í vil. Og svo kom innanríkisráðherrann í Pennsylvaníu fyrir fram að fréttamenn nú bara rétt fyrir fréttir og sagði að það gæti verið að þau 550.000 atkvæði sem þar eru ótalin kláruðust í kvöld eða nótt. Ef hún treystir sér til þess að gefa út úrslit út frá því þá hlýtur munurinn að minnsta kosti í hvora áttina sem er að vera nóg afgerandi til þess að þurfa ekki að bíða eftir þeim atkvæðum sem gætu borist fyrir föstudag. Þannig að þetta svona mjakast í áttina en í hvora áttina þetta er að fara voða erfitt að segja. Ingólfur Bjarni, þessi spenna og bið og töf, hvaða áhrif hefur þetta á samfélagi? Þetta er ekki svona tvennskonar, svona þorri almenningi sem bara svolítið þreyttur á þessu en heitustu stuðningsmennirnir eru að verða dáldið tæpir á tauginni. Í Phoenix í Arizona voru stuðningsmenn Trumps búnir að koma sér fyrir utan talningarmiðstu þar. Annars staðar landinu eru það mótmælendur á vegum Black Lives Matter hreyfingarinnar og annarra sem eru í starttólunum eða tilbúnir að grípa inn í ef að þeim líst ekki á úrslitin á hvorn veginn sem er. Þannig að það er svo sem ekki þetta útiloka þetta verði eitthvað erfitt og spennist í hefun og svo sem hækkaðin bara hjá þessum hópum.
og yfirlýsingarnar sem að bárust frá Trump kosningateyminu sem Hallgrímur vísaði til er nú kannski ekki til þess fallnar að draga úr spennu eða fá menn til þess að slaka aðeins á og bíða þangað til að tölurnar einfaldlega skila sér. En svo er það spurningin með þessar lögsóknir, hverju skila þær, hvernig endar það mál? Guðmundur Halldórsson, sagnfræðiprófessor, á því að það séu viss líkindi með því sem að núna er gerast og gerist á Flórída árið 2000. Mikill órói var í Flórída eftir forsetakosningarnar árið 2000 þar sem George Bush yngri vann afar nauman sigur á Al Gore. Málaferli og endurtalning tók vikur og mótmæli átti sér stað víða. Eftir að málið hafði farið alla leið fyrir Hæstarétt var endurtalningu hætt og úrslitin stóðu. Sagnfræðiprófessor segir þessa stöðu helstu líkindin við stöðuna núna, en þó sé einn munur. Það sem er kannski ólíkt því sem hafi gerst nokkvenna áður og er alveg nýtt, er það að forseti Bandaríkjanna að hann skuli kynda undir þennan óróleika sem að augljóslega mun koma upp á yfirborðið. Guðmundur hefur ekki trú á að nokkuð komi út úr málaferlum kosningateymis Trumps. Talningin heldur áfram og hún verður ekkert stöðuð. Þetta tekur langa tíma að fara í gegnum dómskerfið. Hann, og það er eitt af því sem að gera verkum að fara kjánarhald þegar maður hlustar á forseta Bandaríkjanna þegar hann segir að hann ætla að fara með málið í Hæstarétt. Forseti Bandaríkjanna fer ekki með málið í Hæstarétt. Málin þurfa að ganga í gegnum allt dómskerfi. Það tekur langan tíma, en ég held að það sem er fyrst og fremst verið að reyna að kasta rýð á niðurstöðu kosninganna, að raunverulega draga úr því að stuðningsmenn hans taki mark á þeim kosningum og það er dálítið hættulegur leikur. Guðmundur segir úrslitin sýna að bandarískt samfélag sé klofið. Það er klofið sérstaklega milli svona stralli byggða og borgarna. Það er klofið eftir kynjum, það er klofið eftir litarhætti. Þannig að þessi klofningur hefur aldrei verið jafn greinilegur eins og núna. Þetta hafi áhrif á stjórnmálin ef Joe Biden verður forseti, þar sem republikanar halda líklega meiri hluta í öldungadeildinni. Það verður mjög sennilega algjört svona stopp í þinginu. Hann reyndar það eru svona öldungadeilda þingmenn sem komum til með sjálfsagt að standa einhverleiti republikanar sem komum að standa einhver tíma með demokrætum en þetta, það verður langur vetur, það er ég alveg vissum. Í Kastljósi verður nánar farið yfir stöðu forsetakosninganna í Bandaríkjunum, meint kosningasvindl og fleira. Þar verður rætt áfram við Ingólf Bjarna Sigfússon og það verður einnig rætt við Friðjón Friðjónsson sem þekkir afar vel til bandarískra stjórnmála. Sjúklingur á tíræðisaldri lést af völdum COVID-19 á Landspítalanum í gær. Þar með eru dauðsföllin sem rakin eru til koronaveirunnar á Íslandi orðin 18. Faraldurinn virðist vera á hægri niðurleið, sagði Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir á upplýsingafundi í dag. 25 greindust með veiruna, 5 utan sóttkvíar. Í einangrun eru nú 762 og 1538 í sóttkví. 71 er á sjúkrahúsi með COVID-19 og 4 á gjörgæslu. Engin greindist við komuna til landsins í gær. Helmingur smita síðustu dag hefur greinst í íbúum við Eyjafjörð. Skimað verður fyrir koronaveirunni á öllum minkabúum landsins á næstu dögum. Engin dýr hafa áður verið skimuð fyrir veirunni hér á landi. Dýralæknir loðdýrasjúkdóma hjá MAST segir ekki grunum smit en skimunin verði í ljósi þess að veiran hafi stökkbreyst í minkum og borist í fólk í Danmörku. Yfirvöld í Danmörku tilkynntu í gær að minkum og öllum rúmlega 1000 minkabúum landsins yrði lóað vegna koronaveirunnar, líka á búum þar sem smit hafa ekki komið upp. Mette Frederiksen, forsætisráðherra, sagði á blaðamannafundi að staðfest væri að veiran hefði stökkbreyst í minkum og svo borist í menn. Hætta er á að þau bóluefni sem eru í þróun gegn koronaveirunni virki ekki gegn stökkbreyttu afbrigði hennar. Matvælastofnun fékk í dag sendar upplýsingar stöðuna frá dönskum heilbrigðisyfirvöldum og var í kjölfarið ákveðið að skima fyrir veirunni hér á landi. Á Íslandi eru starfrækt 9 minkabú með 15.000 eldislæðum. Okkur er náttúrulega brugðið því að þetta gerir áhættuna meiri og breytist við þessar upplýsingar. Þetta eru nýjar fréttir og mikil breyting í því hvernig við lítum á þessi smit sem að hafa verið erlendis í minkabú. Koronaveiru smit í minkum hafa komið upp í fleiri Evrópulöndum, til dæmis á Spáni og í Svíþjóð og Hollandi, þar sem yfir 1 milljón minka hefur verið lóað.
Sigríður segir ljóst að minkar séu afar næmir fyrir veirunni og að smit dreifist óvenju hratt milli þeirra. Þetta er náttúrulega þetta alltaf sem að kannski var óttast en þetta er náttúrulega það sem að gerðist í upphafi þegar COVID-farandurinn fyrir af stað en þar er stökkbreyting á veirur sem að kemur dýrum og fer yfir í menn. Þannig að þetta er náttúrulega bara kannski eitthvað sem er í eðli þessara veiru. Tekin verða stroksýni á minkabúum landsins á næstu dögum. En ég vil bara ítrykka að það er engin ástæð til að óttast neitt og við höfum enga ástæð til að halda að íslenskir minkar séu eitthvað smitaðir af koronaveirum og því síður villtir minkar. En væntanlega mun þetta allt saman breyta nálgun allra þjóða í rauninni á það að fá upp smit á minkabúum. Á 800 fjár var fargað á bænum Stóru Ökrum 1 í Skagafirði í dag. Þann 22. október var riða staðfest á bænum og ljósta skera þyrfti allt fé niður. Tæpri viku síðar var svo tilkynnt smit á þremur öðrum bæjum í Skagafirði og sagt að lóa þyrfti 2400 fjár. Ekki hefur verið tekin ákvörðum hvenar það féð verður skorið. Fari verður með fullorna féð í sorpeyðingastöðina Kölku, lömbin verða urðuð. Komum hérna milli 8 og 9 og byrjuðum þá okkar aðgerðum. Svo vorum við bara að klára núna milli 5 og 6 og það gekk bara svona nokkuð eftir plani. Var þetta erfiður dagur? Já, það er alltaf erfitt að aflífa dýr og svona sérstaklega svona dagar þá eru bæði sorglegir og margt sem að þarf að ganga upp og þannig að það er bara gott þegar að svona dögum líkur án áfalla og þetta er náttúrulega svona viss létti líka að vera búið með niðurskurð því að þetta hefur mikil áhrif á bændurnar sem að búa hérna og eru með sauðfé og svo bara samfélagi í heild að þarna já, þetta er bara þannig að það er mjög gott að þessi dagur er búin. Einn helsti sérfræðingur landsins í myglu og raka vandamálum segir það oft hafa gerst að sá sem óskeftir úttekt á húsnæði biðji að niðurstöðunum verði hagrætt. Þriðjungur Íslendinga segist hafa glímt við raka vandamál á heimili sínu. Í Fossvogsskóla hafa nemendur veikst vegna myglu og mygla í höfuðstöðum Orkuveitu Reykjavíkur hefur kostað fyrirtækið 100 milljóna. Höfuðstöðar Íslandsbanka við Kirkjusand voru rýmdar vegna myglu og ítrekkað hafa mygluskemmdir á Landspítalanum orðið að fréttaefni. Það ætti því ekki að koma mjög á óvart að margir Íslendingar finni fyrir áhrifum rakaskemmda og myglu í eigin húsnæði, samkvæmt könnunum sem gerðar hafa verið á vegum rannsóknarstofu byggingariðnaðarins. Svo hálfsjokkeraði fyrst, þetta voru miklu meiri vandamál heldur mig hafið órað fyrir. Þetta voru upp í 30-50% af húseigundar sem svara, júp, þeir konnustu við það, þar hefðu verið raka vandamál í húsana þeirra. Þessi efsti blettur hérna sem var, ég hef takat aldrei á honum, að það var hérna Aspergillus fumigatus eða súlufrugga sem er mjög varasamur sveppur. Og einn af þeim sem getur vaxið við 37 gráður og ég vil hærra, þannig að hann á það til að vaxa í fólki. Og ef að maður til dæmis andar af sér of miklu af súlufrugu efni, gróum og að þá geta lungun jafnvel fallið saman. Þetta er alveg stórhættlegt. Og ég skildi svo sem að það geti verið mikil raka vandamál í eldri húsum, en þetta var ótrúlega algjönd í nýbyggingu líka. En þegar rakaskemmdir hafa leitt til mikillar myglu getur verið flókið og aðallega dýrt að laga það, sem skýrir kannski hvers vegna sumir sem biðja rannsókn eru ekki endilega ánægðir með niðurstöðurnar. Hafið þið verið biðin að breyta niðurstöðu? Þetta var svolítið erfið spurning, en já, við höfum verið biðin það. Og það er ekki einn og ekki tveir og ekki þrír. Við höfum verið biðin að hagraða niðurstöðum þannig að þær komi ekki fram. Og við höfum aldrei orðið við þessari biðin, ég vil taka það fram. Fjallar verður víðtæk áhrif rakaskemmda og myglu í kveik klukkan átta.
Það ósanngjarnt að þurfa að bíða eftir að komast í hjúkrunarrými, segja hjón á Húsavík. Óvissan sé það versta við biðina. Biðlistar eftir varanlegu hjúkrunarrými hafa lengst undanfarin ár. Ein af ástæðunum hækkandi aldur þjóðarinnar. Í byrjun árs 2011 byðu að meðaltali 158. Síðustu áramót voru þeir 395, það 150% aukning. Á þessum tíma hefur hjúkrunarrýmum fjölgað 91 en legurrýmum á heilbrigðisstofnunum fækkað. Markmið stjórnvalda að biðtími fari ekki yfir 90 daga. Það hefur ekki gengið eftir. Í ársbyrjun 2011 var bið eftir plássi að meðaltali 65 dagar en 132 í lok árs 2019. Í fyrra var biðin einna lengst á Norðurlandi og Vestfjörðum, 168 dagar. Landlæknir segir að miðgildi biðtíma gefi betri sýn, samkvæmt því var biðin lengst á höfuðborgarsvæðinu og Vestfjörðum. Svo getur staðan verið misjöfn innan hvers landshluta. Á meðan það engin bið eftir hjúkrunarrými á Skagaströnd, þá alltaf 700 daga bið hér á Húsavík. Þorgerður Kjartansdóttir og Gunnar Þórólfsson fluttu nýlega á hjúkrunarheimili Hvamm á Húsavík. Góðan daginn! Þorgerður veiktist alvarlega 2017. Eftir sjúkrahúslegu hugsaði Gunnar hana heima með hjálp fjölskyldunar. Í fyrra vetur veiktist hann líka, þá tók við bið eftir hjúkrunarrými sem þau segja hafi litast af óvissu. Já, auðvitað óvissa. Það kannski það versta. Þetta alveg mjög ósangjarnt. Ég, þetta sé bara mjög algengt. Með svona. En þau eru að bíða á. Dóttir hjónuna segir að þau hafi fengið góða þjónustu heima, en biðin reyni á aðstandendur. Ég til dæmis ekki mikið rónni heima og ég þarf alltaf að vera tilbúin til taks að svara kalli. En ég sé ekkit eftir mér í það, en auðvitað slítur þetta manni og maður verður stundum pirraðar og þreyttur. Hjónin deila ekki herbyggi og finnst það skrítið eftir meirinn 50 ára hjónaband. Þau vonast til að fá bráðlega íbúð. Finnst ykkur stjórnvöld eða ríkið hafa brugðist ykkur? Ég sé sagt okkur á öðrum. Sko, ég veit ekki hvort það var að segja það skil hafi brugðist. En þetta þyrfti að vera svolítið í fartarabólmi. Yfirkennari Verslunarskóla Íslands segir mikilvægt að framhaldsskólar fái undan þá frá 2 metra reglunni svo hægt verið að fá nemendur aftur í skólan fyrir lok þessa mánaðar. Í íþróttasal Verslunarskólans voru nemendur að þreyta próf í dag. Það heyri til undantekninga að nemendur fái að koma í skólan en þá einungis í litlum hópum. Þeir þurfa síðan að yfirgefa bygginguna strax að prófi loknu. Flestir framhaldsskóla landsins eru nánast mannlausir þessa dagana út af sóttvarnaraðgerðum, nemendur stunda fjarnám og allt félagsstarf liggur meir og minna niðri. Þorkell H. Diego, yfirkennari Verslunarskólans, segir að fjarkennsla hafi gengið vel í haust, en þó sé betra að hafa nemendur í skólanum sjálfum. Og það er aldrei magnað að sjá það að hérna, það er eins og það að fá að koma í próf í skólanum, sem að svona yfirleitt hefði maður haldið að væri svona kvíðvænlegt, en það er bara gleðistund, oft hjá nemendum. Þannig að þá sjáum við vel hvað, sem sagt skólin bara og það að hittast skiptir miklu máli. Þorkell segir mikilvægt að framhaldsskólar fái undanþágu frá 2 metra reglunni svo nemendur geti mætt í skólan síðustu vikurnar í nóvember. Hann segir að ástandið hafi bitnað hvað verst á fyrsta árs nemum. Nemendur hafi ekki verið saman í bekk og jafnvel bara séð örlítinn hluta af samnemendum sínum á fyrsta ári. Þannig að þetta er búið að vera mjög skrítið ástand fyrir þá og við höfum til að mynda sem sagt vitneskju um það að nemendur þekki ekki húsi sitt. Þeir þekki ekki skólan, þeir rati ekki hérna nemendur sem að venjulega til dæmis eru á fjórðu hæð fyrsta árs nemandir okkar, þeir hafa aldrei komið ángað. Þeir hafa ekki séð þær aðstæður sem að við myndum venjulega bjóða þeim upp á. Una Margrét Lyngdal á síðast ári í menntaskólum í Reykjavík og formaður skólafélagsins. Hún hefur verið í fjarnám í allt haust og hennar skóladagur fer því að mestu leiti fram fyrir framan tölvuskjáin heima. Þá getur stundum verið erfitt að halda einbeitingu. Leið og ert bara einn heima hjá þér, þá er maður miklu líklegri til að kíkja á símann eða fara að pæla einhverju öðru, skipuleika eitthvað annað, fara að reikna starffræðidæmi í íslensku tíma. Hún segir erfitt að geta ekki mætt í skólan eins og venjulega. Ég held að allir séu bara orðnir mjög þreyttir á ástandinu og væri svolítið til að mæta í skólan.
Alls söfnuðust 50 milljón birkifræ í söfnunarátaki í haust. Framkvæmdastjóri Skógræktar Kópavogs segir að söfnunin hafi farið fram úr björtustu vonum. Til eru Þessar frægu línur söng Haukur Mortens forðum daga. Það er að vel við hér í húsakinnum Skógræktarfélags Kópavogs. Hér eru til fræ og alveg nóg af þeim, heil 30 milljón stykki. Það sem við horfum inn að fyrir aftan með er birkifræ. Þetta er afrakstur af höfuðborgarsvæðinu í átaki, söfnun fræja, birkifræja. Átakið var samstarf skógræktarinnar og landgræðslunar sem gekk út á að óska eftir stuðningi landsmanna við að breiða út birkiskóa landsins. Fólk gat fengið þar til gerð box til að safna fræjunum í og gat svo skilað þeim í sérmerktar tunnur. Á landsvísu söfnuðast að minnsta kosti 50 milljón fræ. Áttu þið von á að fá svona mikið af fræjum? Nei, alls ekki. Þetta fór fram úr öllum vonum. Fólk var mjög duglegt og það var greinilegt að það var safnað mjög víða. Þetta voru fjölskyldur sem voru að safna alveg greinilega, börn og aðrir. Síðan fórum við og sáðum þessu meðal annars í Selfjallina fyrir ofan sem er í Lækjabotnum, fyrir ofan Lækjabotna. Og þar kom fjöldin allur til að sá og þá komu gjarnan fjölskyldur saman. Haugnum stóra í húsakinnum skógræktarinnar verður dreift höfuðborgarsvæðið og sáð þar, en hluta verður sáð í vor og Kristín vonast til þess að skólabörn geti tekið þátt í því verkefni. En nú erum við að stefna því að vera með átak til fjölmargra ára. Veðrið virðist ætla að auðvelda landsmönnum að halda sig heima því leiðindalægð gengur nú yfir landið með tilheyrandi gulum viðvörunum og beiðnum að ganga frá lausamönnum. Suðvestan stormur með vindhviðum upp í 30 metra sekúndu var á mestu öllu landinu í dag. Byggingakrani Urriðaholti lét undan vindinum og fögum koll en blessunarlega urðu ekki slysa fólki. Björgunarsveitir fengu nokkur útköll vegna lausamuna, ekkert meiri háttar. Sigurður Jónsson veðurfræðingur kvöldsins spáir að mesta roki gangi niður í kvöld og nótt. Á morgun verði suðvestan stinningskaldi eða allhvasst og éljagangur suður og vesturland. Líkur á versnandi ekstus skilyrðum. Hiti verður á bylnu frá frostmarki upp í 5 stig. Sigurður fer nánar yfir þetta þegar Eva Björk Bindisdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. En áður en að kemur að því að þá ætlum að fara yfir helstu atriði kvöldsins. Enn er úrslitabeðið í 6 ríkjum í forsetakosningum í Bandaríkjunum. Úrslit gæti legið fyrir tveimur þeirra í nótt eða fyrramálið. Prófessor í sagnfræði segir úrslit kosningana sína mikinn klofning í bandarísku samfélagi. Matvælastofnun hefur ákveðið að skima fyrir kórónuverunni á öllum minkabúum landsins. Þetta er gert í ljósi þess að stökkbreytt afbrigði verunar hefur borist úr minkum í fólk í Danmörku. Verkfræðistofan Ebla hefur oft verið beðin að stinga niðurstöðum mygluskoðunar undir stól. Þriðungur Íslendinga segist hafa glimt við rakavandamál á heimilum sínum. Biðlistar eftir hjúkrunarrýmum lengdust 150% á árunum frá 2011-2019. Hjón sem komust nýlega á Hvamm á Húsavík segja að óvissan við sé það versta við biðina. Söfnun birkifræja haust fór fram úr björtustu vonum skógræktarinnar og landgræðslunnar að minnsta kosti 50 milljón fræ söfnuðust. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum á vefinn okkar. En þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.